Хула ачисен пысӑк пайӗ ҫуллахи канӑва хаваслӑ ирттерме яла ҫул тытать. Ҫав хушӑрах килте юлакансем те пур. Вӗсем шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канма лагерьсене канма ҫӳреҫҫӗ. Унта вӗсем вӑхӑта мӗнлерех ирттернине паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хак пачӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкул лагерӗнче кӑҫал 93 шкул ачи канма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унта ҫитнӗ вӑхӑтра канакансем ирхи зарядкӑра шӑм-шакне ҫемҫететчӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем ирттерме ачасем валли ятарлӑ чатӑр карнӑ. Пултаруллӑ вӗрентекенсем хӑйсен халӗпе кӗнеке кӑларнӑ. Шкула ҫӳрекенсем ӑна алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫар мухтавӗн музейӗнче те хаклӑ хӑнасене ҫӗнӗлӗхсемпе хаклӑ тупрапа паллаштарчӗҫ. Столовӑйне кӗнӗ май апатлантару ыйтӑвӗ пурне те кӑсӑклантарчӗ. Пӗтӗм оборудовани ҫӗнӗ пирӗн, аван ӗҫлеме. Малтан йывӑртарахчӗ те оборудованисем мӗн те ҫӗмӗрӗлетчӗҫ питӗ хӑвӑрт. 47-мӗш шкула ҫитсен Михаил Игнатьев чечек лартма та ӳркенмерӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртес туртӑм кашни ҫынрах пулмалла-ҫке. Тӑпатушки шкул лагерьне 119 ача ҫӳрет. Хулари шкулсенче кашни ҫул лагерь ӗҫлет. Ҫак лагере шкулта вӗренекен ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ытларах пӗрремӗшпе пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем. Кунне вӗсене икӗ раз апат ҫитереҫҫӗ. Ирхи апат, кӑнтӑрлахи апат. Вара ҫак апатсен хушшинче вӗсемпе воспитательсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Спортла выляҫҫӗ, тӗрлӗрен мероприятисем ирттереҫҫӗ, конкурссем ирттереҫҫӗ. Ачасене питӗ интересно, вӗсем хаваспах шкулти лагере ҫӳреҫҫӗ. Кунта хӗрсе кайсах спартакиада пыратчӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑха ҫирӗплетме ӑнтӑлакан ачасене республика Пуҫлӑхӗ спорт хатӗрӗсем парнелерӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл шкул лагерӗсен пуҫламӑш ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Эпир пиллӗкмӗш класс хыҫҫӑн ялти ачасем яланах кайнӑ хуҫалӑхсем ӗҫлемешкӗн. Хуҫалӑхсем ун чухне тӗреклӗ пулнӑ, вӑйлӑ пулнӑ, алӑ ӗҫӗ нумай пулнӑ. Утӑ хатӗрленӗ, утӑ ҫулнӑ, ҫӗрулми, чӗкӗнтӗрсем, киршӗрсем анисене ҫумланӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫ. Унсӑр пуҫне киле килсессӗн хушма хуҫалӑхӗнче аттепе анне ӗҫлеттернӗ. Ҫавӑнпа та эпир савӑннӑ. Пӗрремӗш укҫа ӗҫлесе илнӗ хыҫҫӑн 45 тенкӗ илсен 3 тенкӗ хушса пачӗ те мана анне. Кайса магазинтан велосипед эп илтӗм. Хам ӗҫлесе илнӗ укҫапа илнӗ япала питӗ вӑйлӑ япала вӑл, питӗ вӑйлӑ пулӑм. Республикӑра пурӗ шкул ҫумӗнчи 390 лагерь ӗҫлет. Унта 21 пин ытла ача канма пултарӗ. Вӗсен алӑкӗсем утӑ, ҫурла уйӑхӗсенче те уҫӑ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.